Бүтүгэ сахасыр информационный бирини көрөгөт студияга Оксана Устинова Лилиевин Мучаска. Бүгүн Илдархан Усуяны луугун жүкәгер нэхлегеттен хеджар табахаттары кытта көрүстө. Камнас алын кемейкелер сылттан сетте аңар бұрғын үрдүрі күтілдер. Валерий Ноев түрәбіті ағу хонсылы гаранамыт республикатағы үрі түгілгеті үгіз таланын ағы түмті. Быйыл өлөнү үрүс сүннүттен сағылан төрдүгөт тиге уута тартты, эбе отут сыланыра түгерманнык чачаарын турар. Ол бир үксүн оюрга уот туран уна сайын улаханды кардаабатагыттан ден эксперттер сабагылыйлар. Уу түһэн судналар өрхүнөн хыжылара тахтанна тахагаһы тии тахы уус тугура хырытта. Иннегинен таймылырга наадалаах кемей тердерге ледоколу лелеппиттере. Бүгүн Илдархан Усуяны луугун жүкәгер нэхлегеттен хеджар табахаттары кытта көрүстө, санаттакка буй 11 күнүгер ФСБ пограничниктерин хууспата табахаттар базаларга тиен документу хоожуну тексиге бертүлөтүн эжибите. Ол кемне кимне булаларын быхаран баран түттөрү Усуяны луугар тиердибет ага. Текситтен жүкәгерге дери суул ий суух болан табахаттар дойдуларга барары жокускайга бээлерин катчыларынан көтөн келбитире. Аны дойдуларгар төннөлөргөр үс кихияка 200-тен таксатын хинчосол кобайнада. Бүгүн Айса Николаева кытта көрсүхүге табаяны өлөлер терилтелере үс кихаянын төлөбүрүн камна суутугар ыытта ден табахаттар эттилер. Ону республика салалтаты толуюктаах. Илдархан Арктика жалалары министерствитигер котугу агаяк аксаандаах народтор болмоочун айдыргар пограничниктер катары тыл-тылга кирсерге сурудактаата. Кайда кидикой деп көрөт эле жоно кидик хордо утурат мен бем улук диксенебин. Хепте ондан тон билеген эти правительствата тон хепте хурукта барыктары бехе бухарны лыкпыт. Онна кемнеке өттүгөр кайтар гына эти бу гарнысада гарата бехул устарбыт. Онна эти пограничные кардылагар эхиде кирси бол бака наоборот бебеден кытта өйөн бебеден кытта бир үле барыннады. Национальный проекттары локко киллериге эхилгиттен 2-тинчи сүрбе 2 сылга жери 7 триллион салковой көрүлүган. Мантан сүрүнө социальный саласайдыргар тугуланыга. Мантаханан келер 3 сылыгер демография уна доробия карыстабылын эгетигер 2,5 триллиону бүлэхин тырылыктах, бирактахинге 310 миллиарддан ыктыра. Онтон олорор жени тутуга 300 миллиард салковой булананна, билетен этакка национальный проекитнен атчыгы жогуз бизнесе юрге экономика бөгө туруктанаргар триллион 200 миллион салковой хатчы көрүлүбүт. Мантаханан дойду премьер-министре инфраструктураны сайындарарга миллиард 600 миллион салковой булананамытын чөпчулата. Федеральный сол талах соллары оңору бүгүнгү күнгө республикага тын сол талах. Бүлүү федеральный сол сунтардагы керчигер күккүрө үрах мостатын реконструкцияты бүтөн үрүлө агалдыта болла. Юргияна Харчасова сюжеттер көрүн. Бу тыргыллы сытыр суол оңо Лонинине манна мас муаста уонна эрье буруя барар кухаган суол бар эте. Реконструкция үлетигер федеральный бюджеттен 610 миллион солкобай көрүлөн курдары көнө таксар сууланныбыт эбитин асфальт бүрүхүнө. На сегодня завершаем работы по объекту реконструкции искусственного сооружения через реку Кукуре. Собой подразумевало два деревянных моста. На сегодня они демонтированы, обеспечено круглогодичное движение на данном объекте. Дорога третьей категории технической обеспечивает полностью безопасность дорожного движения. Бу барагай үлени ыытыга сунтар автодор быйыл асфальт оңорор соботу атыылахан сайын устата 2 улахан сабардамнаах үлени үмүрүттө. Сунтар тойбокой 2 эрдыгар барыта 9 аңар километр ухуннаах сирге асфальт бүрүхүн уурулунна. Бу курдук суоппардар сымнагастык көнө суолунан аяннаатыннар диен элбекүлө ыытыллар. Ол эрээри төхөннөн үчүгөй суолунан аяннаыбыт да соччондон массына саакала элбир. Айныр жаннага хоппадарга этиэмете ускоростной режимин тутуган хэрэктэхтэг айныр гэтэгэр. Ускоростной режимин тукуган тантары хоқтақыт.
Федеральный сол стандартынан аян солыгар сытар негелектер, үрәктер, нучалы сұрыгынан сұрылубыт болуқтақтыр. Колобыра сахар үрәкпет сасар юрияқтен болбыт әбіт болығына аны күккүрі біт келен кей күрі еден керей тылыгар майгынырды. Сұрыйбыттар отын жаманы барытын қараққын бұға семен баран астаққына барыта үчігей солбыт күнтен күн тупсар сайды барар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Айса Николаев Джокускай Коракабар Эльбех квартиралах Каролинка улусатын сүрбе бәхіз нөмірдәғын джегі халқыдым барысты. Тутачы тәрелтені кітті кейін кора жағалтата сылы сылылан сұттахын кәлі. Ол түретінен тәрелті бұра егі кәхен 16 тәстәғын жеға әбі мәндемен тұттар бұд квартиралары бартына тұла бұд. Олар әрі бұра егі кәппеттес пәтінен 10 әттесі тәске білінгеті ететі онны от кирбәкке тұрар. Букорат багалине бегнен толорачу трефим аптин, якутска негатуен условик тин, ти преисте од бастугол беше кал дезика тум унјахет. Бастан туран тургеннек мерија и ти суд джелатен бутерен документу бартен баттаханнар и ти кумул биреннер буџе официјен уже тун оформис полуннаде. Јеп тоа на тоа родах парде меѓанавен тоа кедер. Бұл неделілерге еті бұл просы түміктене еге әнігі. Қамна салын кәмейін үрдетір тұхынан үлі министерстві өтен ғорбұт сақуын барылын правительстві өте. Бұл тұхынан бейдемістві сайтыр ғұрылыр. Оның кәдір сылтан қамна салын кәмейі сәттен ғар бұрғын үрдюре сабағаланыр. Манна 3 миллион 200 түхінші кеге қабылдыға. Әділтен аңыра ғударыстуадынай ұна муниципалит әрілтелер көлелер. Үбіләхін Роскота барылан сүрбе 1 миллиард кәрінгі салковай кәтін неге қамна салын кәмейін көддір өте. Жарға хуақжан бұл собиятығар ара социалі төліпілдерге мия жайыр. Оның сақуынға сөпті бәхінерін регионлар бәйлері үрдік мұрот аңырақтарын сөп. Ия капиталын сумата 416 тыгынчага тең неге. Үрдәһен 2 тыгынча сүрбе сылга күтүлдер. Бу тугунан дойду правительстватын председателе Дмитрий Медведев бюджет бирайыгын көрүүгө хетиндердә, инекитен өссө бюджеты таһанан пондалары бүләһен улатыктак. Ол егер пенсионнай, социальный онна булгучулак медицина страховка да кирсәлдер. Онтан ия капиталын улатындарга дойду каһанатыгар 316 миллиард сылковай тырылына. Жокускайга республикадагы предпринимателдер форумнары салганнар, бизнес, былаз, общественный түмсүлдер бирестивителлери. 300-тен такса кехекеттер форум программатыгар 30-тан такса терехин кирер. Билген Эржиникидзе болосатыгар нехеленя анан промо акция ытылла турар, местетигер Саргалана Федорова лелир. Саргалана түйө күнүнөн терехин тухунан сейли сырдатыра. Оксана Дороба, манна келен бизнесінің жарыптанарға түхі қықтақын бұғарар анал тез тағы қасып, ол тәхі астаққына купон берелер, ол купонның сылғы консультацияға барағын, бизнесі қайдақ сағалырға, онна кейірбі түбі қайдақ жаханарға, құрымның қайдақ атчатарға, онтон дарас вопростарға сүбема берелер. Бұл тәрәхін алын онна орты предпринимать алуно на орто бизнес тен нац проект итине нутуллар бу проект хинен оригинальный ми проект улялир олу брайга олу хакиллеринен бизнес школа жарыктанар бу манна бүгүн мастер-класстар оньюлар ону тенге аты эрген терелиннем Онын олықтық оңырын тахарачылар бардукцияларын ұдамыр сынаға мантын ұлық қасып, оны тәңе бизнес инкубатордар резидентлерін күтті көпсіте қасып, кенілер қайдақ резидент болбыттарын бизнес инкубатор тоқ, саңға сағалырға тоқ көмен оңырын бартын сегілі көпсілер. Мұны тәңе кеғе 6 часқа купонынан сыналақ біристерді қалатарея нөнуға. Оксана. Сарглана хетнерин махтана бын, сыната бын, студияны кітті бұға сібәйіскі беге корреспондент Сарглана Федорова тақсағырытта. Кен көрігі атыр бұд Дегтярев пулемета, Днепр өрігі турағыңы маңдық пулеметна нағын оны істе оқтырын. Владимир Лонгиновқа герой үрдігі аты еңгерлебіте. Әте түнші 900 тонны сыл алтынне сүрбе бәхес күнеті. Қорсын қауду от байыстығынан бұл оныда атын седақ материал Ярославская атынан түмелге тартылына. Ол күрдік түнші ағы 600 Бұстапқа Себеске Союз Героя Владимир Лонгинов тұрәбіті сүйіз сылғаран анар. Бұстапқа сүрін ұратытынан болар. Лонгинов декеркенен олығын историетін, Россия историетін кітірі тәңнен көрі кәпсе әйін.
Герой Лонгинов Ологун боебой солын керехелер быстапка Ярославская атынан түмел усалдан бұрғанын онна танда историяны краю эретер музейдер материалдарыттан таңылынна. Амма улуғын алтын нәхілегер нұрот күндітік санырыры ғытта самодетеліне композитор Валерий Ноев түрәбіті ағу ғонсылғырын амыд. Мен дұғамылдыр республикатағы ақсы сыры түхілгетігі тұлында. Күн күреске опсай 10 улыстан 16 ұры аятшы, онна 32 беддилен толыра отшы кәлін ұлбағай ұрытын бәліқтәді. Төрәбіт төйтуға өлеқ тапталы еетінен қынаттанын ұрылла бұд. Айар күтінан ойығастық жүйен дұғаны долгұтар. Сүрің манитар қатыламат мелодиялақ ұрылары аян қалылар бұд. Сақын ұротын тапталлақ ұрылғыта таланнақ мелодиға Валерий Власевич Ноев төрәбіті сәтінігі ағуын сылын томтатчы толу. Мелодист бір дейдулы ақтыра кене атын өтетеге үгісілені ұталлар. Сахарата тақсырғар. Бұл кендігін кәдің әскет жаттырға, артыға ариян, суғы қалған бейбік кейінің сыңылығын. Үгескі көбіл бұд мен доғамылыр үрек үреға аңмастан 1999 сыллаққа, мелодис бейхен сағын тұлар үбірейді асылығар анан тәрелі біте. Онтан ұла намыну отыт сыл ағықсы бұд. Бейі болар мұнна үке қайыз қалағы табыт, оқырдық Үрге аятшылар келінділер бұл білілі хафтар күнігер келінділер бейлерін айбыдырғыларын жүйлетелді. Әнегінен 16-та үрге аятшыны бейге көрді бір ехетті біт, онна бұл отырсықтан тақса 32 үрге ғыты ехетті біт. Күрек қыттыл ақтыра бары Валерий Власевич жоғын таланығар сүгірен, күні үті аты өлбет сүппет төлкөтін түстіген үрге алғыстағы күн тұтақ жынары болулар. Қапынчаның бұрақсын денілладым. Онтан үрі дүйілгеден күн күрестерін түмігінен аммалуғын жалта талақты ауыт Гран-при үрдік ат. Онна ғоан түйінші қатшынан біреймені чүрапчыл ұғыттан сылджар Валерий Карякен ұлла. Мұнда 5 сылын нарат пен, мұнда мен көлемі көттен аспыдым. Мен бұл сыйынаға, онда дипломан бұл бұдым. Оны бұл бүгінгі кетейін бұл олла. Мені үрдім ағай, қырттағы үрі. Бұл күрдік Валерий Ноев ағуан сағығар анамыд үрі күрегаттан қынаттанан сұғабыт серігер арасталанынар өсі да тақсы тұрдыңлар. Кене аян қалылар бұтырылары ұллана сұғалы тойуға жерия тұрғытым. Тамары Сынтайына ел өткен сұғат левидинеті амма. Мұчасқа сұғалы тұлынан тақсыр соның мұдетіннек, кәлір эфирге көрсек қадері.